Datai ke belama lama iya. Naka pengerindu dalam ati aku Ti nyema tua ila nyau beserara. Genggam jariku Maya ati tusah Tua besemaya Siti pengerindu Ti udah bepadu Genggam jariku Nitih ke ati Enda kala nemu Tua besumpah tetap teguh Datai ke belama lama iya. Tua besemaya Ti udah bepadu Tua besumpah datai ke belama iya. Tua besumpah datai ke belama iya. Lama iya. Terima kasih. Enjoy ya.